Okay, so now we get to example 2. Example 2 on parametric equation. Please make sure that you have the question copied first of all. Then only you can watch the video. Hein, pa regard okenn video san zot pe vreman ena kestion la devan zot. Li pou fer li vinn plis konplike pou zot kapav vreman konpran le soz enn tipe lerla. Ale. Li dir zot koumsa, obtain the Cartesian equation of the curve having parametric equations. Ale. Savedir kom example 2, let us have a look at it. Nou ena x est égal à t cube plus t, e nou ena y est égal à t cube minus t. Okay, let us have a look at this one. X est égal à t cube plus t, e answit y est égal à t cube retire t. Let us have a look at this part over here. Kouma nou pou fer pou nou kapav vreman gagn, kouma nou pou fer pou nou kapav vreman gagn Cartesian equation? Get bien, have a look at this one maintenant. This time, we want to build back the Cartesian equation. Unlike example 1. Example 1 gave you Cartesian, you had to make it become a parametric one. Now, this time, you have parametric, get bien. Kan zot, laplipar ditan pou lezexame, kan enn kestion li pe koumans par enn parametrik, kan enn kestion li involve topic parametrik mem, savedir an dot mo, li pe deza fini donn zot parametrik la, li. Savedir, what I'm trying to imply from this, li tre rar, me selman get bien, mo pa rod itiliz lemo tre rar, parski ena lerla pou al fini par souzestim li, me konpare a, si mo met de ka devan zot, enn se Cartesian vinn parametrik, e enn se, vwala, case nimero 2, parametric get back to Cartesian. Parametric getting back to Cartesian, ena enn boukou plis gran sans sorti ki vreman zot gagn enn Cartesian, li dir zot fer li vinn parametrik. Alor, please make sure ki vreman zot konn tre bien, zot bizin konn examp nimero 1 la osi, sa pena okenn dout sir sa. Me zot osi konn tre bien, alor vwala, examp nimero 2, which is from a parametric, make it back to a Cartesian. Let us have a look at it, ki nou pou fer par isi? Premierman la, si nou bizin fer li vinn an term enn Cartesian, please follow it well. Si nou bizin fer li vinn an term enn Cartesian, it means that we need to eliminate the parameter t, ki vedir fer enn ekwasion get back into Cartesian form. Getting back into Cartesian form means expressing it once again an term the usual x and y. Kan se ti enn Cartesian, touletan ti ena x e y, tou ekwasion zot fer depi Form 1 ziska Form 5, se ti pirman x e y, pa ti ena parameter t, tousala dedan. Alor, likewise over here, dedan la, lefe ki ena enn parametrik, vwala, with parameter t, now we have to build back again the Cartesian equation, which should be purely an term x and y. Savedir nou bizin resi rod enn bann fason, enn bann steps, enn bann stratezi, kot nou resi eliminn sa bann t cube avek t la, nou resi vreman gagn lekwasion zis an term pirman x e y, which would represent to be as the Cartesian equation of the curve. Now, let us have a look at it. Premierman la, kan nou get li par isi, mo ena x egal a t cube plus t, mo ena y est égal à t cube minus t. Ki mo kapav fer? Premierman, mo al esey eliminn sa t cube la. Pou seki pou dir mwa koumsa, be misie, ou dir bizin eliminn t an antie, be kifer ou pa eliminn t la osi? Ou pe eliminn zis t cube, be pou ena t. Wi, mo dakor avek zot, me nou fer li bout par bout. Premie step, nou esey eliminn sa t cube la. So, eliminating t cube as first step over here. Ale dir mwa zot mem, this is t cube, this is also positive t cube. T cube, t cube. Kouma eski mo kapav fer pou eliminn t cube? Mo bizin fer sibtraksion. Zot tou dakor? Nou fer sibtraksion, vwala. T cube pou retir t cube an antie. Kote gos ki pou vini, li pou vinn x retire y. Vwala, parey kouma zot ti pe fer simultaneous par elimination method, it's still an elimination method over here, eliminating t cube. So, eliminating t cube, we have x minus y on the left. T cube cancels t cube over here, e ki nou reste isi? Nou reste retire, retire T. Alor, cela vous donne X retire Y, T retire, retire T. Alor, se T plis T, cela vous donne 2T. Mo apel sa kom premie ekwasion. So far, it's fine. Maintenant, voilà, mo reekrir lamem soz. X égale à T cube plus T, Y est égal à T cube minus T. Mintnan, nou esey eliminn sa T la. Toutaler la, nou eliminn T cube, nou esey eliminn T. Zot pou trouve kouma li pou devlope limem la. Mo kone zot ena touzour bann kestion, kouma pou resi fer sa T la disparet. At the end of the video, you will see that we have been able to reduce it to a Cartesian form, which is purely in terms of X and Y, with no presence of any parameter T. Ale, dir mwa zot mem, we have T, we have T. Tre bien. Isi se plis, isi se mwins. Dan laform 3, kouma zot aprann fer elimination method? Elimination method dir zot, when you have opposite signs, when you have unlike signs, you add. So, basically, to eliminate this T over here, upon consideration of the sign, alors, we are going to add. Ale, X plus Y du côté gauche, T cube plus T cube du côté droite, et T plus moins T. Voilà, T plus moins T, plus et moins, cela vous donne moins. Alors, T plus moins T, li pou koupe. Savedir nou ena X plus Y dan gos, T cube plus T cube kote drwat. Alors, cela vous donne X plus Y est égal à 2T cube. Ok, so far it's fine. Nou apel sa kom deziem ekwasion. Mintnan, ki nou pou fer? Nou pou travay avek sa de ekwasion ki nou prodwir la. Nou prodwir X plus Y, dezole. Nou prodwir X moins Y egal a 2T, e nou prodwir X plus Y, nou prodwir X plus Y egal a 2T cube. Ale, pa pran li step by step. Kouma zot kone toultan, my main goal to you is always to make you understand things. Parski sinon, exanp 1 pa ti pou al preske 60 a 70 minit. Ale. Main goal is to make you understand. Si mo dir zot mintnan, nou pou al fer sa vinn koumsa, sa vinn koumsa, it's good as stepwise. Me zot kone kan nou pe travay kelke soz, kot li pa vreman defini par stepwise, zot pou aprann sa step la, sa step la, me pou lexame, kouma li donn zot enn parametrik an term enn kwadratik, an term enn trigonometrik, zot pou fini par kwinse. Alors voilà, the goal is, over here, for you to understand it, you need to analyze it. Voilà, mo analize ke komkwa, alors isi pou elimine T cube, mo fer enn subtraction, mo gagn X moins Y egal a 2T, li touzour an term T. Isi mo trouve mo ena plis T, mo ena mwins T isi, alors I will add them, alors upon addition, li donn mwa X plus Y egal a 2T cube, alors X plus Y egal a 2T cube, alors ki arive dedan, alors li touzour vinn an term de T. Ok, nou pa pe resi touzour kapav eliminn li. Me avek sa de nouvo ekwasion ki nou gagne la, kouma nou pou fer mintnan pou eliminn li? Let us have a look at it. Zot tou dakor, si mo resi gagn T, ale, 2 li pe fwa la. 2 li pe fwa, lot kote ki li vini? Lot kote li vinn divizion. Zot dir mwa koumsa mintnan, kifer pe fer T est égal à X moins Y sur 2? What is the purpose? Se sa ki mo bizin zot konpran. Kifer e kouma mo pe kone ki mo bizin fer T vinn subject of formula? Because making T subject of formula over here, kan mo fer T vinn an term de X e Y, kan mo fer T vinn an term de X e Y. Si mo pe fer T vinn an term X e Y, e mintnan ki mo pou al fer, mo al ranplas sa T cube la, get bien. T, se X moins Y sur 2. T, se X retire Y sur 2. Sa se T la, hein, X retire Y sur 2. T cube, ki ete sa? Li pou vinn X moins Y sur 2 to the cube. Zot tou dakor avek set parti la? Now, understand it well, pa pran li par ker, konpran kifer mo ena fer T vinn an term X e Y. Alors, petet kouma mazorite dan zot inn fini par devine, nou fer T vinn an term X e Y parski si T pou an term X e Y, kan mo pou ranplas T par X moins Y sur 2, mo pou ranplas T cube, mo pou ranplas sa T isi la par x mwins y sir 2, mem si li cube, mem si li power 4, mem si li power 100. Kan mo pou ranplas t par x mwins y sir 2, savedir kan mo pou ranplas sa t isi la par x e y, kote gos deza an term x e y, kote drwat, li pou nepli ena t cube, parski t limem li an term x e y, be kote gos e kote drwat, li vinn an term x e y. Be sela ve dir ke a la fin, the complete equation has been reduced to variables x and y. So this is how we manage to eliminate it. As you can see, there's no defined step. There's no defined step over here. Me vwala, zot kapav plito aprann. Si zot vreman pe rod aprann li kom stepwise, ki mo pa rekomande, me touzour li kapav ed zot. Alor, is to be able to eliminate that t cube, eliminate that t, obtain these two equations, then from these two equations obtained, make t subject of formula. Upon obtaining t in terms of x and y, then you substitute that t, which is in terms of x and y, into the t from the second equation, which is going to make everything in terms of x and y. Ok, it's good, me la, se pa kelke soz ki nou bizin vreman aprann par ker, se plito nou bizin konn etidie li, konn obzerv li par isi, trouve, get la. Kan mo vinn la, mo trouve ki si mo fer t vinn an term x e y, e mo pran sa t ki an term x e y la, mo met li isi. Kote drwat osi pou vinn an term x e y, kote gos, deza an term x e y, be letou pou vinn an term x e y, and then it is already Cartesian. Lamem li deza Cartesian. Se zis ke mintnan nou bizin sinplifie li. Di moman ke letou vinn an term x e y, it's already Cartesian, vous autres. Ale, let us have a look at it. Ki li pou vini la? Each component takes the power 3. Alor, pou seki pa kone, mo met li an rouz. Alor, ki zot inn aprann? What is A upon B power n? Make sure ki zot pe kopi sa. Enn lot diferan kouler, hein? Alor, dan laform 2, zot aprann sa. A upon B power n, each component takes power n. A pran power n, B pran power n. Pareyman isi, each component, which is numerator, takes power 3, denominator 2 takes power 3. Alor, li pe vinn 2 an x mwins y cube divize par 2 to the cube, se 8. E 2 sir 8, alor, ki pou ariv kom 2 sir 8, sa 2 la pou koup ar sa 8 la, li pou vinn 4. Ok, so far it's good la. Sa 2 la, li pou koup ar sa 8 la, li pou vinn 4. E vwala, isi, par kont, nou ena x plis y. 4 pe divize isi. Lot kote, li vinn 4 pe divize. Laba, li vinn fwa. Alor, li vinn 4 an x plis y est égal à x moins y to the cube. Alor, vwala. So here it is as answer. Ouswa nou kapav further simplify, li vinn x moins y to the cube egal a 4 an x plis y. Lerla, vwala, li vinn x moins y to the cube. Isi, se pozitif 4. Laba, li vinn negatif 4 est égal à 0. Pou seki pou dir mwa koumsa, eski li neseser ki nou expand? Non, se pa neseser zot expand li. Now, have a look at this. Zot ankor rapel exanp 1. Exanp 1, mo ti donn zot sa kom Cartesian. Mo ti dir zot fer li vinn enn parametrik. An term parametrik, nou ti gagn sa kom repons. Mintnan, si mo donn zot sa kom parametrik, obviously, it should build back to the same given Cartesian as you had in example 1, parski sa, sete larepons to example 1. Alor, an term de parametrik, now given the same parametric, it should definitely reduce to the same Cartesian equation which had been given. Isi ki fer mo met li koumsa, parski li plis reprezante kan komkwa zot ena enn cubic avan, apre isi zot met bann pli tipti power la. Akoz sa zot trouv mwa inn pran sa, inn avoy laba, parski alor mo fini kone ke mwa mo bizin touletan highest power la an premie pozision, it is more represented like this. So this is example 2 over here. E vwala, kom prosin video, exanp nimero 3. If you have any query, any questions, I will catch you on question and query time. Ki mo pou dir zot e kel zour sa va et lor zot group WhatsApp. Alor, make sure ki vreman zot metriz tou bien, fini konpran tou bien. Then only you take down the notes. I'm going to have this also clicked Mo pou tir sa osi an term enn foto koumsa. Zot kapav nek zoom lor foto la, zot kopi zot bann notes, me pa kopi okenn notes pandan ki zot pe get zot video. Fini konpran video la net, fini make sure ki zot inn konpran depi koumansman laba ziska isi. You have the whole day to take down the notes. E answit, lerla, vwala, zot nek ena pou kopi zot bann notes respektif lor tou bann plas ki zot pa'nn konpran, kan mo pou zwenn zot lor question query time. Zot nek ena pou dir mwa, misie, exanp 2, mo pa'nn konpran tel parti, tel parti. I'm going to call you and explain it to you personally, lerla. So, this is example 2. Coming next is example 3 method.